Si, na promé instante mi a haña e haña tres persona. Mi ta para na na Divi, Divi Phoenix Hotel. Promé na beurt, anto e ora ei e persona ki a kana bin di e bus, unda nan ta wara bus, pa bin puntra mi si mi por hiba nan Marriott, pasobra varios varios hende a nenga nan kaba di di hiba nan. Anto e ora mi di ku nan, nan ta muhá, ke men e ta bira poko difísil, kompliká pa mi por bai ku nan asina. El a bisa mi, No, nan no ta muhá, nan ta seko, pero nan tabata mustra ku nan ta muhá i nan pia ku santu. Te ora ei mi di, Bo sa, mi ta bai hiba boso. El a bisa mi, Oke, ban buska e dos damanan ku ta ei dilanti. E manera a subi den outo, nos a bai ku e dos damanan tambe. Kaminda pa Marriott, e un e pareha sinta patras, nan ta merikano, esun ku a sinta dilanti ta señora spañó. Anto kaminda pa Marriott e señora spañó ta bisa mi pa mi bisa nan na ingles ku anan ta bai paga p'e. Ku anan a bis'é ku anan ta bai paga p'e. Anto e ora ei mi ta splika nan, e turistanan patras a bisa ku kon nan ta bai paga pasobra nan no ni konosé e señor aki, nan no sa ni ken e señor aki ta. Ke men nan no ta bai paga pa niun hende, nan ta djis bai paga nan nan rate pa nan por yega nan nan destino ku ta Marriott. Ora m'a baha nan na Marriott, na kaminda pa Marriott, mi di ku e señora, Señora, tur hende ta baha e ora na Marriott pasobra nan no ta bai paga pa bo i nan no konosé bo. Anto e señora a kuminsá bira histériko, kuminsá yora, di laster un kos e señora a kuminsá hasi. Ora di yega na Marriott, e señora no ke baha. E hendenan a baha, nan a paga. Mi ta bisa, Señora, bo tin ku baha. Señora kuminsá grita, Por fabor, no me dejes aki, estoy sola, no conozco a nadie, por fabor, ayúdame, ayúdame. Mi di ku señora, Pero bo tin ku baha, mi no por bai yuda bo mas pasobra bo mes ta bisa mi bo no tin, bo no tin plaka pa paga, ke men Bo no sa ni unda pa yega. E di, Señor, kina mi tin e adres? Anto mi di kuné, promé ku tur kos, el a bisti su su kamisa pasobra e tabata den badpak. Anto e ora el a mustra mi su adres, nos a pone den Google Map. Di einan nos a sigui pa bai e señora su destino ku ta un Airbnb. Nos a dal tantísimo buelta pasobra kada bes ku nos ta yega na e adrès ku e Google Map ta indiká, e señora ta kuminsá grita, kuminsá alterá, kuminsá bisa, Por fabor no me dejes aki, esaki no ta mi kas, esaki no ta unda mi ta keda, por fabor, nan ta bai abusar di mi. Ke men e señora ta kuminsá bira atrobe mesun kos, histériko, bebí, yora, di tur kos, de todo un poko ku e señora a kuminsá hasi. Anto e ora ei mi di ku señora, pero kon nos por hasi? Nos ta binti mil buelta kaba, anto mesun kaminda nos ta nos ta nos ta yega. Señora, bo sa, mi ta bai pone Google Map den bo telefon, por ta di mi ta malo, di bo por ta mihó ku di mi, mi ta kere si esaki no ta e kas. Anto e ora ei m'a share internet kuné, pasobra e no tabata tin tampoko. Anto e ora ei, ora el a pone su su Google Map, nos ta bai na e mesun kamindanan. E señora ta cuminsa grita atrobe, Van a abusar de mi, esto no es mi casa, por favor, ay Dios ayúdame, esta gente aquí en Aruba son unos abusadores, abusan de las personas. Mi di cu e señora, nos no ta niun abusador pasobra mi ta haciendo mi trabao, mi ta treciendo bo caminda cu bo mester ta, pero bo no ta baha, bo no bo no kier baha. No, pero no es aki, no es aki, e ta un un techo azul, techo azul. Den e scuridad e ta cua techo azul e señora ke busca, mi no sa. Pero na final mi a para, mi di cu e señora, bo sa mi ta bay yama polis of mi tin cu hiba bo un warda pa pa nan por yuda bo pasobra ya ami no por sigui mas cu bo. E ta e ta hopi caba, mi ta mi ta cansa caba, tanto buelta y e no ta e adres. Anto e ora ey mi di cu e señora, bo sa bo bo por tin algun number cu nos por yama pasobra na final bo mester tin un contact persoon di e Airbnb. El a mustra mi su papel. Mi mes a buska e numbernan pasobra e señora no ta haña niun number. Anto e ora ei mi a hasta share kuné internet un bia mas pa e por contact e hendenan via email pasobra e di via email e ta bai contact nan pero nada ku e ta haña respondi. E ora ei ora mi ta yamando tur dos number nan no ta contesta niun di dos ta contesta. Na final un señora contesta anto ora mi a splica e señora ku mi tin un persona hopi histerico yoramento haciendo ful un drama. Si e por yuda mi pa pa guia mi unda e cas ta pasobra nos a pasa 20.000 biaha na unda e Google Map ta bisa y Bis'é, bis'é ku e Google Map no ta bon, ku e no ta duna e e adrès. Mi di, Señora, trankilo pasobra mi no por papia ku tur dos pareu. Ke men laga mi papia ku e señora doño di Airbnb, anto despues mi por kombersá ku bo. Anto e señora di Airbnb bisa mi ku, ay, e señora aki, di ora ku el a yega ta un problema. Ke men e señora mes di e Airbnb ta bisando mi. Ora mi a baha e señora ku nos a yega na e kas, ta e mesun kas ku nos a keda drei, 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 gewoon pa un ora keda drei ke e persona aki. Anto e ora ei, e ora si el a baha, ora nos a yega einan, el a bisa mi ku e no tin plaka. Yo no tengo plata, yo no tengo plata para pagarte. Mi di kuné, Señora, pero den serio, kon bo no por tin plaka si bo a bisa mi Pa mi hiba bo, anto bo no tin plaka na e momento ei, pero na bo kas bo tin plaka. Ku plis no laga bo tirá, no laga bo bentá un kaminda ku bo no konosé, anto pa plis yuda bo, pasobra bo tin miedu. Te ora ei m'a bin kinan ku bo pa mi warda pa bo paga mi. Anto e ora ei awor bo ta bisa mi bo no tin plaka. Anto den e video mi ta wak ku e señora ta menshoná ku el a duna mi un 20 dòler, un 5 dòler i un dòler. E señora bira saka di su kartera un 20 dòler i un dòler. Unda e 5 ta mi no sa.